dire bonsoir. Deux morts encore aujourd'hui dans le groupe de bann patients fragilisés. Enn pasian dialize pozitif de lopital Souillac apre ki li'nn sorti an karantenn. Dikou, lankadreman de pasian vilnerab dan bann lopital pe res enn size daktialite. A ki nivo inn ena fay dan lesistem ki'nn permet a sa bann pasian ki ena bann komorbidite trouv zot dan bann sitiasion difisil avek pou isi lamor pou 11 de nou bann dialize? Nou pe fer lepwin avek le depite travayis Arvind Boolell e lex-direkter de servis de sante, Dokter Gujadhur. Arvind Boolell, bonswar. Bonswar Jane, bonswar Eshan, e bonswar, chers auditeurs et internautes de Radio Plus. Mersi, Arvind Boolell. Mo ena a me kote, donk, mo koleg Eshan Dinali. Eshan Dinali, bonswar. Bonswar Jane, bonswar Arvind Boolell. Bonswar. Nou bann oditer, nou bann internot kapav swiv nou sur la page Facebook du Défi Média Group, alor ki bann oditer kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 208 59 99. Arvind Boolell, donk, nou ti pe dir ki ankor enn fwa zordi, inn ena bann mor, lankadreman vreman de nou bann pasian frazilize inn fer enn fay mintnan, kan nou pe trouv tou lasekans ki nou'nn gagne ziskisi. Ena de soz nou dir. Enn, fay, e deziem, komorbidite. E kan koz komorbidite, se bann personn ki a risk e ki zot vilnerab. E tou gouvernman ki responsab e ki ena a ker lintere de so popilasion e ki kone ki manier bizin, an lord de priorite, donn le vaksin, hein, a sek ki, biensir, tout lapopilasion anpleman merite, me a sek pli merite, se li koumans par seki nou apel bann frontline workers. E dezieman, li vinn a sek ki son vilnerab, ki son a risk. Donk, dapre ou, lasours di problem, se kanpagn de vaksinasion? Lasours di problem, se an depi di fe ki, si ou rapel bien, la première PNQ, c'était le 3 février. Telman letan ale, c'était 3 février 2020. Ok. Hein, 2020. 2020. Ok? E mo ti tir lasonet dalarm, mo ti dir le minis, sa pe vinn enn pandemi. Minis Bodha ti minis Zafer Etranzer, bann fami ki ena zot zanfan Wuhan vinn get mwa, e zot inn fer mwa le resi. Alor, e azordi, akse a linformasion, se enn drwa, e nou trouv lasitiasion kouma pe evolie, ki apel enn pandemi e ki apel epidemiolozi de maladi. E mo ti bizin, mem le minis dalor, Nando Bodha, ti sirpri, parski zot pa ti konn lanpler di problem. PNQ, odela di fe ki, si ou rapel bien, mo ti fer enn statement dan parlman, avan ki parlman, avan ki nou al dan full lockdown, ok, de sa pandemi la. E mo ti zwenn le Premie Minis alor. Mo ti dir li fer bien atansion, se enn problem ki transand le baryer politik e nou bizin met enn, apel li enn komite konzwin. E mo ti dir mem fer apel avek bann ansien Premie Minis. Parski ou le ou pa le, lexperyans ki zot ena, kontak ki zot ena, tousala ede. Malerezman, le Premie Minis inn swazir pou fer kavalie sel e finn rod politiz lazestion de COVID. Non, la nou pe koz premie COVID la. Mo pe koz premie COVID. Mo pe koz, atann, parski mo pou vinn lor la la. Eski ou pa panse ki premie COVID finn relativman bien zere? Non, non. Kan ou'nn gargariz lapopilasion avek bann slogan COVID free, COVID safe, ki le direkter de l'OMS finn pran ou, hein, finn literalman, kouma nou dir an angle, rap you on the knuckle, li ve dir boukou. Kifer mo dir sa? Parski alepok, nou ti dir fer seki boukou lezot pei ti fer. Setadir? Pre-order. Fer firm booking, Xavier Duval ti dir li, nou finn dir li dan bann pwin de pres, fer firm booking de vaksin. Parski ou pa kapav gargariz ou gramatin tanto ki ou enn pei de o reveni e ou pe tourn, kouma nou dir, ver l'OMS. L'OMS, li la pou get avan tou bann pei mwin avanse. Odela di fe ki li pena le volim. Arvin Boolell, le Premie Minis e le minis de la Sante finn dir ki Moris enn ti pei e nou defavorize fas a bann gran pei. Mo explik ou enn zafer. Ou'nn gete ki Karaib inn fer? Le pei Karaib, ki ena mem vokasion touristik ki Moris. Ou'nn gete ki Malta inn fer? Singapour inn fer? Bliye Izrael, parski ou kapav dir Izrael finn ena le gran mwayin. Tou sa bann pei la, zot prevwar, gouverne se prevwar. Zot inn prevwayan, zot inn fer firm booking, mem si ti ena pou pey enn pri inpe pli elve, parski lekonomi ki inportan. Me Arvin Boolell, ou pa... Lekonomi ki inportan. Donk, azordi, nou trouv nou dan enn sitiasion kot mem se ki son le frontline workers pa finn gagn le swin voulu o tan voulu. Enn. Dezieman, mintnan, se ki son a risk, taler la, kouma dir, Jane dir comorbidity, malerezman, ziska azordi, se mintnan ki pe koz pou fer vaksin de se ki ena comorbidity. Zisteman, par rapor a vaksin, l'OMS mem yer, dan enn reynion lindi, pe vinn dir ki ena enn partaz inegal de vaksin. Nou kone kouma Linion Eropeenn osi pe diskit avek bann laboratwar, inn gagn problem avek AstraZeneca, et cetera, et cetera. Pa par rapor a lefikasite, me par rapor a prodiksion ki zot pa'nn gagn sifizaman. Se enn gro problem. Jane, rapel bien, nou ti dir gouverne se prevwar. Nou ti dir fer firm booking. Kifer Izrael inn reysi fer li? Kifer Malta inn reysi fer li? Kifer le pei Karaib inn reysi fer li? Mem Lenn ki prodwir vaksin, mem li pe dir... Non, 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 atann enn ti moman. E ou aster si ou le fer ze zeopolitik. Nou ti kapav leverage boukou, avek boukou pli de fors, relasion ki nou ena avek Lenn, pou kapav gagn le volim de vaksin. Mwa, mo'nn koz avek madam le Haut Commissaire de l'Inde, e mo'nn dir li sa. Kifer Bhoutan inn gagn le volim? Bhoutan, preske popilasion, preske 1 milion, kifer li, li'nn gagn le volim? Kifer nou, Moris, nou finn rate? Parski le gouvernman finn gargariz nou avek bann fo slogan, li pa finn prevwar, li finn les enn sitiasion a la trenn, e mo sir kifer Dokter Gujadhur, Dokter Gujadhur ti akote di minis, e mwa mo kone, parski bann kestion ki nou ti pe demande, nou ti preske lor mem wavelength. Me fode Dokter Gujadhur, kouma dir, finn ena enn kri di ker, Covid, avek tou bann, avek so punch ki ena, le soz finn evolie kanmem ase korekteman. Me, mo redir ankor, selman, konpran bien. Nou finn, kouma dir, nou dir caught with our pants down e off guard. Parski kan nou finn gargariz nou Covid free, Covid safe, mask, social distancing, tout lapolitik, kouma ti pe dir, sa ki apel rod fer bann tes, seki mo apel track, trace, test. Pa finn ena seki enn fey de rout bien etabli. Le Vaccination Committee inn vini apre. Nou pa finn ena seki nou apel enn group de eminentes personnes for emergency services, e finn ena enn kakofoni total. Seki ou finn trouve mwa avek Dokter Aumeer, nou finn al dan lopital Souillac bien avan pou gete eski ti ena enn fey de rout bien etabli, eski ti ena enn protokol bien etabli. Bon, mo dir ou enn zafer. Mwa, mo felisit sa bann medsin ki frontline workers la. So medsin, so nursing staff, so attendant, tou. Me ou bizin donn zot le mwayin e ou bizin ena seki mo apel enn leadership. Li bizin enn kikenn bizin lead. Malerezman, le minis pa'nn lead, e azordi nou trouv nou dan enn sitiasion kot ou preske, e mo trouv Eshan Juman inn demann enn kestion, 76 personn. Wi, nou ti pou revinn lor la. 76 personn. 11 desede ki pe fer a lopital de Souillac. E les mo dir ou li, dan enn moman koumsa, ou pa gete kisannla ki travay dan prive, dan piblik. Ou met enn komite de gestion, de personn konpetan. Mo finn dir ou, li'nn refiz la soz, seki mo apel la dimansion politik. E o nivo de seki ena le konpetans, ki li dan prive, dan piblik, la, nou an ger, nou an ger kont enn ennmi ki invizib e insipid. Ou pa tret sa dosie la avek tant de légèreté. E nou konn lekonsekans azordi. Sorry, nou interonp ou pou nou al inpe dan lord par rapor a vaksinasion. Bon, dan lord la, mama. Wi, zis pou nou pa al dan tou le sans. Par rapor a vaksinasion, ou ti pe dir la responsabilité du gouvernement, bien évidemment, ou'nn fer ou bann pwin lor la. E deziem laspe, se ki vaksinasion frontliners. Nou ti kone, par exanp, dan departman de Souillac, a ler ki ti ariv sa bann problem la, enn sel dimoun ti vaksine. Il y va aussi de la responsabilité de bann dimoun ki'nn retisan, ki pa'nn le, enn sel de bann charge nurse ki ti vaksine, e la, apre, nou konn tou le problem ki'nn swiv a lopital dan sa departman dialize la. Mademoiselle Jane, pa bizin ena Tarzan pou realize ki bizin fer. C'est une question de dialogue, c'est une question de campagne de sensibilisation, c'est une question d'urgence sanitaire. Koz samem ki mo dir, si ou ti ena enn lelan, frontliners pa'nn trouve, pa'nn pran la responsabilite. Si ou ti ena enn lelan nasional, avek enn lekip ki reprezant le privé, le piblik, les forces vives, avec ce qu'on appelle représentatif et une approche inclusive. Parski si nou ti la, parski irzans saniter, li inpakte lor lekonomi, li inpakte lor lavi sosial. Li extrememan grav. Koz samem, e les mo dir ou li, dan tou pei, le Premie Minis inn take the lead. Isi, nou finn tarde avan nou al fer le vaksin. Mwa, par exanp, e mo finn dir, biensir, vaksin bizin pa absoliman omologe par l'OMS, me kanmem, li bizin fini so third clinical trial. Koz samem, mo pe dir ou, gouverne se prevwar. Kifer Karaib inn kapav fer li? E fode pa nou minimiz sa problem la. Fode pa nou minimize. Donk, la kanpagn de sansibilizasion, dapre ou, inn mal fer? Li mal fer parski, bon, mo explik ou enn zafer. A lepok, get ki premie deklarasion, enn parmi bann premie deklarasion le minis fer. Li dir, ceux qui sont au-delà de 60 ans, pa bizin fer vaksin. Seki nou apel sending the wrong signals. Koz samem ki mo pe dir ou, si ou ti ena enn group de profesionel ki konpran ki apel emergency services, nou dan eta dirzans saniter, si ou ti ena enn lekip konpetan lor vaksinasion ou immunization, se tou lankadreman sa. Ou pe le dir la ki ti bizin enn lekip de medsin, de profesionel ki take the lead e non pa... Pa zis selman medsin, pa zis selman medsin, psikolog. Ou pa bizin sa, ou bizin bann shapers and movers of policies. Koz samem kan, ki fer lesoz al vit e ki fer bann desizion, bann, seki nou apel the decision making process bouze par bann decision makers. Get azordi lor zafer football, Super League. Kisannla ki'nn mont o kreno pou dir ki li al a lankont mem de valer di spor? Les fans, les politiciens et les managers. Me koz samem, ou trouve la, sa lapros inkliziv la, li tre, tre inportan. Mwa, seki mo dir li, de le premie zour, mo ti sonn lasonet dalarm. Rapel bien, 3, 2 fevriye 2020. E nou finn ena, mo fer enn statement dan parlman, avan ki le premie konfinnman termine. Zis avan sa, gouvernman ki pe fer, pe dir touris vini pou, bon, pou donn ou trwa boutey divin, se pa de boutey wiski. E la, madmwazel Eshan, seki trakas mwa, mo espere pa pe les travayer de l'Inde rantre, hein. Nou kone ki enn group inn vini, de semenn, enn inn teste pozitif. Wi. Ou krint la-dsi? Biensir, ou gete seki bann frontline workers, parski bizin ena respe pou frontline workers, ki zot inn dir an Ind, zot inn tir kont le Premie Minis, zot inn tir kont bann pret relizie. Parski ou pa kapav fer Kumbh Mela dan sa lepok la. Ou pa kapav fer kanpagn elektoral. Mwa, mo enn de bann dimoun ki le 5, ou al gete lor mo paz Facebook. Le 6, mo trap telefonn. Mo telefonn le secretary to cabinet. Mo dir, avoy nouvel, dir bann pelrin ki pe al Grand Bassin, retourne pa ale. E apre, ou kone ki finn arive dan Forest Side, Parski kan ou ena sa herding la, enn akote lot, fatig e ou sistem de defans inpe ba, me li normal ou prone pou gagn bann infeksion. Zisteman, par rapor a sa, la nou trouve, enn nou bann konfrer inn ekrir resaman ki pou bann dialize, apre Me sa, se extrememan grav, se enn ave de tay. Ou finn ena enn preparedness plan, me ou pa finn ena level of preparedness. Ou kapav ena enn preparedness plan, me kot ou level of preparedness? Sirtou par rapor bann dimoun ki pli... Exactement. E ou konn tre bien zot a risk. E ou bizin swiv lafilier net. Si zot pe rantre, se pa 1 er dimatin, ou bizin kone dan ki sirkonstans. Eski sa mwayin de transpor la, ti ena sa seki nou apel social distancing? Eski kan zot rant dan karantenn, ki mezir dakonpagnman pe bizin donn zot? Depi alimantasion ziska pou transport zot pou al fer dializ. Mintnan, kan rantre, eski ou lespas letan? Eski kan zot ariv laba, ant sa lili la e sa ekipman la, right, lespas la? Par exanp, ou al dan Montagne Longue, li pa koumsa. Li 60 santimet, li bizin 1.5 met. Odela di fe ki tou sa protokol saniter la, akoz sa mem mo ti dir, mwa, mo pa la pou fer konparezon, mo konn le konpetans de nou bann koleg ki travay dan lopital, sapo ba. Me donn zot lemwayin e donn zot sa soutien sikolozik. Enn sourir, enn lakey, enn fason de koze, amenn zot ansam dan tou bann reynion, ena enn leadership, ena enn fey de rout. Alor, kifer mo dir sa? Parski ou ena enn institision apel Mauritius Standards Bureau, ou ena seki nou apel Société Généralisée de Surveillance. Pou ISO. Pou ISO. Mo pa la pou fer eloz madam Nanak ki ti la kot ti dan Mauritius Standards Bureau. Me tou sa la protokol la, li bizin la travay de konser avek l'OMS. Me kan ou ena sa bann protokol, kan ou prepare, taler la ou pe koz preparedness, level of preparedness. Nou dan enn san de batay, ou bizin leadership, ou bizin ena skills. Samem ki mo dir, kifer mo pa pe fer konparezon. Me si ou ti donn mem mwayin a mezami ki dan lopital Souillac, e mwa avek Dokter Mir, nou ti al laba. Mo rapel kan ti ena bann Sinwa ki ti an vakans a Moris, ki sorti Wuhan, nou get le sirkonstans e nou ti kanmem fer sertenn rekomandasion. Nou pa ti pre ditou. Azordi, se vre, le soz inn evolie, ou finn gagn vaksin, ou finn gagn seki nou apel lateral, hein, flow test, alor, ena enn pake kiksoz. Me selman, konsernan kontaminasion o nivo departman de dializ de Souillac. Me le minis de la Sante, li vinn dir ou ki se pa enn eksepsion a Moris sa. Li dir ou ki dan plizier pei ena li, mem dan bann pei eropeen, mem Ozetazini. Mo explik ou enn zafer. Fode pa nou gargariz nou ankor enn fwa pou dir 20 poursan de bann personn ki ena problem renal, savedir zot ena komorbidite, ok, e ki ena enn causal link avek Covid e zot kapav desede de Covid. Li kapav 20, li kapav 30 poursan. Me prevention is better than cure. Dan de sirkonstans parey, ou bizin fisle, hein, le sistem. Fode pa ou pran sa, ou dir, "Non, me la 30 poursan, si 30 poursan, ki mo asize, mo dir, mo relax, mo enjoy armchair comfortability, mo dir, dam maro, dam maro." Me non. Selman, Arvin Boolell, ou pe dir fisle le sistem. Eski si nou ti fisle, si gouvernman pe dir zot fisle le sistem, zot pran bann mezir, zot asir kanmem ki de ki inn ariv sa kontaminasion la, tout enn seri de mezir inn pran. Me nou ti fisle le sistem ou pa, me dan bann konzonktir ki nou ete, sa bann dimoun la pa ti pou petet gagn, malerezman, vi zot kondision, le mem outcome, ou enn dokter, ou konn bien, ou konn bien a kel pwin sa bann dimoun la frazilize osi. Dan le sirkonstans parey, azordi avek lateknolozi, ena bann konsey ki ou donn zot. Azordi, akse a linformasion, mo dir, se enn drwa e non pa enn privilez. Devre bann la pe rod fer li vinn enn privilez. Ok. Ou donn zot bann linformasion. Ou dir leparan kouma bizin well prepared, ki bizin dir nou bann personn ki vilnerab, ki a risk. Zot pou bizin, zot pa al fer shopping kot kapav pa ale. Zot pou bizin sertennman gard inpe boukou pli dizenn. Zot pou bizin pran zot medikaman kouma bizin. Kan ena pou al fer dializ, Leta ti bizin vinn avek bann mezir dakonpagnman. De problem ki'nn souleve boukou, se o nivo manze, ki petet la bann dimoun pa'nn kone, dan karantenn, pa selman dan karantenn, dan Souillac osi, epi bann swivi ki'nn fer, e transpor, e transpor. Ou le ou pa le, ou ena bann personn ki, hein, spesialize dan preparasion bann me pou bann dimoun ki ena tel maladi, lot maladi. E petet o nivo karantenn osi, pa'nn ase. Me se bann dietisien, li bizin travay osi avek le medsin konserne. Koumsa, mo dir ou, se enn lapros inkliziv. E dan bann moman koumsa, mo'nn travay an Irland, mo'nn travay an Pei de Gal, mo'nn travay dan Nouvel Zeland, dan Langleter. Dan bann moman koumsa, e mo'nn travay boukou avek bann pasian ki a risk, kot bizin ena seki nou apel tender love and care. Li inportan sa. Me selman, bizin donn lemwayin, par exanp, dan lopital, dezinfektan, parfwa pa finn ena kouma bizin. E sikolozikman, infirmier la, li per. Alor, li pena sa rapor ki bizin avek le pasian. Mintnan, an term de personal protective equipment, Jack Ma inn donn nou enn mas de PPE. Me kot ete? Mo tann dir sa garde tel plas dan Phoenix, dan godown. Tousala, bizin vinn rann kont ke samem nou pe dir, li ti dan lintere le minis, kan le lider de lopozision inn demande ki bizin ena enn lanket, li ti dan so lintere. Azordi, nou ena 11 personn ki desede. Enn personn ki desede, se enn de tro. Li ti dan lintere di minis vini donn enn komision. Me zot pe vinn dir, zot pe vinn dir, ou pena okenn plint, pena okenn plint de... Non, se sa le dram. Ou kone, taler la, enn avoka pe dir, si ena pou amann, ok, Commission of Inquiry Act, right, pou fer dimoun liable, right, pou fer lapersonn ki responsab liable, bizin fer li. Nou'nn ariv enn sitiasion parey. Fode pa mintnan, kouma li dir, kan avek tou sa bann dese la, mintnan pe al sanz nom lopital, pe met sa. Non, me li pe vinn dir ou, pe vinn met plis presion lor sistem de sante ki deza sou presion. Kan finn ena foot and mouth disease, lafiev afteuse, pa ti met enn fact-finding committee? Me si, bon, kan ou fer enn komite, se pa kestion enn blame game la. Me seki son responsab, bizin asim ler responsabilite plennman. E li inportan, lerla, ki lanket? Non, ki lanket nou pou fer? Lider lopozision pe demann enn lanket lor... Lider lopozision, wi. MMM finn demann enn full-fledged inquiry. Wi. Ou, ou'nn demann enn komision lanket. Non, pa komision lanket, pa, bon, pe demann enn lanket. Non, non, avan, ti demann enn komision lanket lor zestion. Parski, wi, parski ki fer? Si, kan le lider de lopozision ti dir nou bizin enn deba, ou rapel le premie, e li'nn koz ar mwa, Xavier Lucas, avan li ale, li dir mwa, ki to panse lor la, mo dir wi. Move enn motion, demann enn deba lor Covid. Si ou ti ena enn deba lor Covid, ou les le parlimanter, hein, explik bien le ka, a la limier de bann informasion ki finn partaze avek tou dimoun, san, biensir, ki ena okenn surancher, lerla, ki ti pou kout gouvernman vini apel li met, sipa ou kapav apel li enn select committee, ou kapav apel li, ou kapav donn enn, met, al delavan avek enn lanket, sa pa ti pou kout nanye. Me omwin, ou'nn donn, ou'nn les enn deba kot boukou de verite finn sorti, kot nou kone ki mintnan ki bann mezir korektif bizin pran, ki bann mezir dakonpagnman bizin ena, ki fey de rout bizin etabli, e ki manier nou bizin fisle nou, seki mo apel sa preparedness la, e ena enn meyer level of preparedness. Kan zot demann enn lanket, wi, eski zot pa pe brak le personel de sante? Non, fode pa, non, fode pa dir sa. La, enn lanket depann kouma ou etablir so term of reference, e seki son responsab, biensir, bizin asim ler responsabilite, me la kote finn ena lakinn, ou konble le lakinn ki ena. vinn boulel, nou pou vinn... Parski pa bliye, enn gro poursantaz de nou bidze al, hein, o servis de la sante. Nou pran enn poz pib e nou revinn a la deziem parti de nou lemision. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Best wishes from WAS on the occasion of Ramadan. Bring it. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. Alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Dekouver nouvo Meal Spread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Meal Spread, mil fwa sa. Plus au cœur de l'info. La suite. Donk, nou pe diskit avek le dokter Arvind Boolell, depite travayis, lor lankadreman de bann pasian vilnerab e sirtou ki nou zordi ankor, nou gagn de mor, enn kansere e enn dialize. E la, nou ena o telefonn avek nou le dokter Gujadhur. Dokter Gujadhur, bonswar. Bonswar. Donk, nou gagn enn sif yer, dokter Gujadhur, o parlman, ki inn inpe interpel nou, se ki 76 pasian dialize inn desede, me li pa tous dan diferan sant de dializ atraver lil. Se kanmem enn sif ki inn interpel ou? 75 pasian. 76 pasian. 76. Pasian dialize. Wi, dialize. Alor, zot ti sou presion dan enn period koumsa, se enn sif kanmem ki, di 5 mars ziska aster la, li inpe boukou. Wi, le mars. Ou kone, ler nou pe koz 76 pasian dialize ki desede atraver Moris. Ok? Se sa ki nou pe koze. Wi. Nou pe koz bann pasian ki nou pa konn zot laz, premie. Deziem, nou pa kone ki bann maladi zot ena ankor. Li posib ki enn pasian dialize, inn mor avek enn infarktis. Ouswa, li posib ki enn pasian dialize, inn mor avek enn lezot problem. E li bizin donn nou an detay, sa dimoun pasian dialize la, inn mor, ki problem li ti ena? Wi, li ti ena dializ, eski li mor akoz dializ? Nou anvi kone. Wi. Sa li pa finn dir. Sof ki li ti dan sa period spesifik la, se vre ki li pa lie avek lamaladi, me kanmem, se enn sif. Non, nou pa melanz Covid ek dializ pou linstan. Si ena 76 pasian dialize ki finn desede, nou bizin konn zot trans daz, nou bizin kone ki manier zot mor. Mwa, mo konn enn dimoun dialize mor ek infarktis. Mwa, mo konn enn dimoun dialize ki segn dan zot latet e mor parski zot ti ena tansion. E ena tousala. Nou bizin kone, la, ler nou pe koz dializ, la, aster la, nou pe trouv ena zenn de 38 bann lane, il y a 2 jours de cela. 38 an. E azordi ankor enn madam 36 an. Li dialize zis pou 2 zour, 2 mwa. dialize zis pou 2 mwa. E ki finn ariv li, linn desede, nou pa kone. Zordi, nou finn gagn enn lot, ena 55 an, swa kelke soz koumsa. Wi. Li osi, ki finn arive, nou pa kone. Dapre bann temwagnaz mo'nn ekoute la, lerla, li ti bien. E seki so bonom pe dir, si li ti res la, so bonom dir, ena enn problem dan transpor, ena enn problem dan karantenn, seki li pe dir. Se sa ki li pe dir. E li pe dir, oh, ena enn problem dan manze. Li pa manz, li, salad lisou ek pomdeter, se enn tou. Kot li pe gagn fin, li pa pe gagn manze, e kot lafami, ou kone enn dialize. Toulezour li dan so lakaz, li. La ki dan lakarantenn. Me lakaz, kisannla donn li so manze? Kisannla kwi so manze? Kisannla prepar so manze? Se lafami. Lafami bann dimoun dialize, zot konn so medikaman de bout an bout. Zot konn so fason ki li bizin manze e zot konn kwi so manze. Si lafami la finn amenn so manze ziska kot laport lopital, kifer zot refiz manze la? E zot donn li lisou ek pomdeter griye ki li pa pe kapav manze. Temwagnaz ki nou finn gagn taler la. Sa bann la, nou pe koz bann dialize ki pe desede dan lopital, dan bann kondision ki bizin kone kifer zot finn mor. Ena dialize ki nou finn gagn temwagnaz, ena dialize apre dializ, li finn gagn febles, li pe koz ek so fami, apre 2 er tan, li finn desede. Me pou konn sa, Dokter Gujadhur, eski bizin fer enn lanket? Ki kalite lanket bizin fer, si bizin? Mwa, pou mwa, ler mo pe get tou sa temwagnaz la, problem, mwa, depi premie zour, mwa, enn bann premie dimoun ki ti kriye o e for, fer atansion transpor, fer atansion manze, fer atansion lasolitid bann dialize ki pou ena dan sa karantenn la. Ferme dan kat kwin laport e zot tousel. Mo ti dir fer atansion tou sa bann zafer la. Me antretan, bann mezir inn pran, Dokter Gujadhur, pou atenie sa bann problem la. Kan inn pran mezir? Dokter Dumas ti pe dir nou lasemenn dernier ki inn pran plizier mezir. Ou'nn ekout temwagnaz sa misie la, taler la, so madam ki fek antere zordi? Ki manier pe dezinfekte transpor, ousa pe dezinfekte transpor, komie dimoun pe ale dan transpor, ou'nn ekout so temwagnaz, se enn temwagnaz ki ler ou ekoute, ou santi ki ena de problem sa dimoun la pe viv. Il semblerait ki nou pe bite lor sa problem transpor la. Yer mem dan parlman, Xavier-Luc Duval inn depoz enn foto kot li vinn montre a kel pwin pa ena social distancing dan sa bann transpor la. E donk, se enn problem ki pa pe rezoli, ofet. Depi koumansman mo pe lager, mo pe dir zot ki problem transpor, problem dan manze, problem dialize pe res tousel, zot met enn psikolog pou get zot. Ou'nn ekout sa temwagnaz yer, sa lasosiasion la ki vinn dir? Psikolog pe fer tretman online. Depi anba, li pe get lor premie letaz, pe demande kouma ou ete. Si sa vre, enn temwagnaz mo'nn ekoute yer. Eski koumsa ki get dimoun? Kot problem? Pou mwa, mo pa kone sa ki fote, me instriksion vinn depi ki kote, kisannla pe pran desizion, e kot finn pran desizion, e ler finn pran desizion, eski zot aplik sa bann desizion la? Lakoz sa ki mwa mo dir, ena boukou zone d'ombre, pa selman dan management, dan transpor, dan manze, dan karantenn, dan le sistem dezinfeksion. Eski ler dimoun pe al dialize, ena social distancing ant de laparey? Sirtou bann seki negatif. Bliye bann pozitif, bann negatif. Ant de laparey, ki distans ena? Zot finn gete sa? Zot finn gete tousala? Parski de dimoun pou alonze de kote pandan 3 er tan. E si enn li deza vinn pozitif san li kone, lot la pe alonz akote li, ou kone ki danze lot dimoun la ete? Eski komie laparey ena, komie dimoun pe mete? Toulezour mo dir sa, me personn pa ekoute, mo pa kone ki pe arive. Lakoz sa ki mwa, pou mwa, nou pou bizin enn lanket indepandan, get enn kout ki finn arive, ki pa finn arive, e kot ena bann shortcomings, si demin nou ena bann Enn lanket prezide par ki? Enn ziz, par enn medsin, par ki? Non, nou bizin met, mwa mo panse kelkepar, nou bizin met bann personn legal osi ladan. E bann medsin osi, legal. E, bon, e sa, se terms of reference, se lotorite pou deside. Me pou mwa, enn lanket pou bizin mete, pou sitie tou bann shortcomings pou laprosenn fwa, si ena bann problem, nou kone nou fer koreksion. Enn lot ka ki pe interpel nou zordi, Dokter Gujadhur, se par rapor a sa madam ki ti enn mwa dan karantenn, ki yer linn al fer so dializ lopital Souillac e kan linn fer enn tes, zordi li pozitif. Donk, linn fer so bann tes PCR e li ti negatif. Donk la, ou'nn koze enn tipe pli to sur les ondes de Radio Plus, kot ou ti pe vinn dir ou ki bann posibilite ki linn malad, me se kanmem enn ka diferan, atipik, kouma ou konsider sa ka la? Pena okenn atipik dan Moris. Enn viris, se enn viris, enn zafer atipik. atipik la, mo pa le tann parle mwa. Pena okenn atipik. Sa kelkenn la, lor 15em zour, li ti vinn pozitif, seki mo'nn aprann taler la. Lor 15em zour, e mwa, mo ti dir sa enn kontaminasion. E zot finn dir, non, viris la kapav res ziska 15 zour. Ok, 15em zour, li finn vinn pozitif. Non, sa seki inn desede, sorry, seki zordi la, se enn lot ka ki finn res dan karantenn ziska le 17. Le 17, apre 22 zour, mo krwar li finn al, 22 zour, mo krwar li finn al lakaz. Li al lakaz, wi. 22 zour, li finn al lakaz, e le 22 zour, kan li finn al lakaz, e apre 2 zour, le 17, li finn al lakaz, le 18, le 19, le 20. 20, li al fer so dializ. Li al fer dializ, zot teste li pozitif. Me kot li finn kontaminn sa? Si li finn kontaminn sa apre le 17, dan 2 zour pou finn vinn pozitif, mo panse li rar. Li enn probabilite bien for, remote, bien minim, ki li finn gagn sa apre le 17. Si li finn gagn sa apre le 17, le 20 gramatin, ler fer ou tes, li inpe drol pou li vinn pozitif. Bien, bien rar sa. Me kot li finn vinn pozitif? Se li ti dan lotel, dan Tamasa. Li finn vinn laba, ouswa sa transpor ki finn amenn li so lakaz, ouswa avan li al so lakaz le 17. Le 17, li ti fer enn PCR, ti negatif. Seki mo'nn aprann, parski ti ena Dokter Ip ti vinn lor MCC, ki zour la, mo krwar samdi. Samdi, wi. Ti ena 48 pasian dialize dan karantenn, tou le 48 negatif, e zot tou pe al lakaz. Setadir, li bizin parmi sa 48 la, so PCR ti negatif. Dakor, so PCR negatif. E li ti kapav fini kontamine enn zour avan, de zour avan. Me eski li'nn kontamine dan Souillac kan ti pe fer dializ avan li al lakaz? Sa osi enn fort posibilite. Eski li'nn kontamine dan transpor ant Souillac ek dializ kan li ti pe ale vini avan li al lakaz? Sa osi enn posibilite. Me le posibilite res touzour ki li finn kontamine kelkepar, me le risk, le probabilite pou li kontamine andeor, apre le 17, li minim, parski ena enn tro tigit laps of time pou enn PCR vinn pozitif dan distans la. Petet enn dernie laspe, nou'nn fer boukou konsta par rapor a tou sa bann dializ la, lekatonb pe kontigne, nou'nn gagn 11em zordi ki'nn desede. La, quel est the way forward, quelle est la solution ki nou bizin pran an irzans la, selon ou? Bon, nou bizin gete ki manier pe dialize, seki informasion nou pe gagne, ena pe dializ enn er tan, ena pe dializ mwins, ena pe dializ, pe toufe boukou. Mo panse kelkepar, e le responsabilite bizin gete ki pe arive laba e kifer pa pe dialize kan bizin dialize. Enn. Deziem, nou bizin gete le problem de ipoglisemi apre dializ, sa nou kone sa. Ki dimoun la kapav tom febles apre dializ. Sa nou bizin veye tre, tre, bizin vey sa tre bien, sirtou si zot pa pe reysi manz sa manze ki zot pe gagne la, zot al dialize e zot vinn feb e zot kapav gagn problem. Mo panse, mwa, mo pena tou done ki pe arive laba, mo pena okenn dosie kot mwa, mo pa pou konn nanye ki pe arive dan sak ka, me bann lotorite ki ena tou sa bann dosie la dan zot lame, zot pe bizin kone kot ena bann fay e zot bizin pran bann desizion apropriye. E konsernan kontaminasion, parski pa bliye, nou ankor ena enn trantenn de ka de dializ, bann COVID pozitif ki dan lopital Souillac, ki pe dialize pou linstan e pe res dan lopital Souillac. Sa se bann ka pozitif. La, nou pou bizin pran boukou prekosion. Enn, se eski ena enn vantilasion korek dan sa sistem dializ la? Deziem, eski zot ena ase staff? Pa bliye, ler dimoun pe dialize, staff bizin plis. Parski le norm, seki mo kone, ler mo ti dan lopital, sete enn a kat. Enn pasian pou enn staff, enn nurse pou kat pasian. Me la, aster la, li pou bizin vinn enn nurse pou mwins ki, ou de ou trwa. Parski tank staff pou overwork, tank staff pou travay, pou fatige, le risk de kontaminasion pou la. Ena enn risk ki sa bann, e nou gagn trwa, kat staff finn kontamine. Ena enn risk ki sa bann staff la kapav kontamine ek sa bann dialize la. Si zot kontamine ek sa dialize la, zot kapav kontaminn zot koleg e sa kapav sorti deor. Sa se premie zafer ki nou bizin gete. Le nonb de staff, nou bizin ogmante. Lasanitasion, nou bizin ogmante. Trwaziem, se inportan, se sa bann dialize la, zot bizin gagn enn tre bon repa. Zot repa bizin revwar, zot bizin donn zot enn bon repa pou zot santi zot bien e zot kapav tini zot dializ e zot kapav vinn for. Parski sa bann dimoun la, pou zot, parski pa bliye, bann dimoun ki pe dialize e zot pozitif, ena enn posibilite zot res pozitif pou enn bon letan. Parski sa, li ekrir nwar e blan, tou bann pasian ki immunocompromised, zot PCR kapav res pozitif pandan lontan. Alor, zot kapav res laba pandan lontan. Si zot res laba pandan lontan, le risk de kontaminasion pou ena ankor. Alor, pou mwa, sa bann dialize la bizin get zot fason ki zot pe manze, sa li tre inportan pou mwa. Dokter Rajadhar, mersi boukou. Mersi. Nou pe donk ariv a la dernier parti de nou lemision avek Dokter Arvin Boolell. Donk, Dokter Arvin Boolell, nou fer le pwin lor bann dialize. La, nou ekout, ou ti pou reazir petet par rapor a de laspe de Dokter Rajadhar pe dir. Dir, le pwin prinsipal, se ki met enn lanket indepandant avek le personn ki ena le konpetans e nou fer li dan lepase, taler la mo dir, kan ti ena lafer Vafters, mo pa trouv ena okenn rezon kifer pa kapav fer li. Si pa pou fer li, e ou'nn koz de mo, ki nou dir, ekatonb. Alor, mwa, seki mo pe dir, sinon, the guy must go. Swa kouma enn minis, ou asim ou responsabilite. Kifer ou pe demann so demision? Me parski li fayir dan so tas, li osi sinp ki sa. Li extrememan serye, pa lapersonn ki interes mwa, le minis ki interes mwa, pa Dokter Jagutpal, le minis Jagutpal ki interes mwa. Li extrememan serye seki pe arive. Eski tou laresponsabilite se li kom minis? Be, parski se li ki responsab, li ki le minis de la sante. Me li pa, li pa enn high level committee. Ah, be, bien sir, koz sa mem ki nou pe dir, donn lanket le pli vit posib avek enn wide term of reference pou etablir le responsabilite. Fode pa nou pran sa avek enn sertenn lezerte. Zisteman, kan ou pe demann la demision de Dokter Jagutpal, o nivo gouvernmantal, zot pe vinn dir ou ki lopozision pe fer politik, pe fer politik. Se pa politik, madmwazel. Si de le komansman, non, si de le komansman, le gouvernman ti alekout e ti konpran ki se problem la, li transand tout le baryer. Li enn problem interplaneter, li enn pandemi. E nou bizin azir avek enn leadership kolektif. Azordi, le gouvernman fayir a sa tas. Alor, donk, se sa ki mo pe dir, le minis ena tou a gagne pou li met sa komision, sa, pardon, sa lanket indepandant avek enn wide term of reference, e nou gete lerla pou etablir bann lakinn e kouma bizin konble sa. Parski li extrememan serye seki pe pase. Donk, zot pa pe demann enn lanket pou fer bann latet tonbe, zot. Se pa kestion. Si lanket la montre ki finn ena lakinn, ena dimoun pa finn alaoter, pa'nn asim so responsabilite. Li normal, lerla se o gouvernman de pran le responsabilite ki li pou fer. Eski ou krwar ou pou atann seki finn arive azordi avek Sawmynaden, lerla ki pou azir? Alor, mo pa, taler ou pou dir mwa, mo pe melanz torson e lot soz. Alor, mwa, seki mo pe dir, li dan lintere di piblik e bizin dan lintere piblik prime, lanket indepandant, li bizin fer. Dokter Gujadhur dir li, mo pe dir li, sinon, si le minis pa asim se responsabilite, be, malerezman, la solision, se laport de sorti. Me zot pa bien presi lor la, Eshan Zali. Ti poz ou sa kestion. Mo tre presi, madmwazel. Mo tre presi. Mo finn dir, lanket lor kwa exakteman ki zot... Me taler la, Dokter Gujadhur dir ou. Right? Par exanp, lor tou sa lapros filier la, depi linportasion di vaksin, depi tou sa mank a gagne konsernan personal protective equipment, lasa bann medikaman, tout la gestion. Bien sir. Alor, tou sa skandal finn ena, lor ventilators, ou mem ou kone. Dan enn sitiasion koumsa, dan enn period koumsa, enn Premie Minis inn prezid 20, enn high-powered committee, 29 komite, san ki ena bann term, bann notes of meetings, e pa bliye sa, se pa so propriete prive ki li pe prezide. Se enn quasi public body sa, if not a public body, e li enn public official, li responsab. Fode pa li fer badinaz, dir non, be sa se, pa bizin ena notes of meetings, dan lezot pei, pran sanksion ki bizin. Premie Minis Laurent Fabius, li ti Premie Minis, kan ti ena disan ti melanze, hein, e bann personn ki pa ti ena HIV, inn al gagn HIV, li ti bizin demisione, li bizin ale. Fode pa nou pran lesoz a la lezer, avek tan de lezerte a Moris, hein. Li extrememan serye, se problem. Alor, se sa ki mo pe dir, se pa mo vinn lor plato fer politik, lwin de la, enn problem extrememan serye ki demann enn aksion vit e fer met sur pied le komite. Pour que cela ne se répète pas. Me bien sir, parski ena boukou lakinn, boukou mankman. Se pa enn problem gouvernman, lopozision, se enn problem nasional e ki demann enn aksion nasional konserte. Me dan enn peryod osi, zisteman, difisil ki sa, ou pa trouve ki la, Arvin Boolell, ou plas ti dan parlman, olie ki, Mademoiselle, ou pa'nn demann eskiz, ou swazir pou al lakour, e se enn tipe osi seki sertin dimoun ti pe konsey ou pou dir, don Shakeel Mohamed. Mo explik ou enn soz, e sa li inportan. Kan, parski, premierman, mo ena enn ka ankour. Mo pa pou fer bann deklarasion ki mo finn deza dir. Mwa, mo le fer konpran tre klerman. Le parlman, li sakrosin. Li osi sakrosin ki lakonstitision. Le parlman, li souvrin. Lakonstitision, li siprem. Dan okenn pei, e dan tou le pei ki se respekte, pena sa nexus ki ena ant le parlman e larm politik de lexekitif. Mo pa pou le rant dan plis detay, mo les lakour, le cas va être entendu le 30. Bien sûr, c'est le vœu de tout un chacun que nou retourn o parlman. Me ki tou dimoun pe dir? Ki sa sispansion la, li disproportionate. Sa ki tou dimoun pe dir, ki li disproportionate. Zame pa finn ena sa. Alor, si ti enn speaker, mo pa le dir, ok, mo pa le dir plis ki sa, me mo atann, mo les le soin, bien sûr, à la justice de faire ce travail, ki enn gran ranpar, e bien sûr, nou finn eli pou al o parlman, e bien sûr, nou atann. O depar, o depar, ti finn anonse ki ou pou prezant exkiz. Bien sûr, mo ti dir, parski li ti very, ou kone, very soul searching sa, deep soul searching sa. Mo ti dir, e mo ti mete lor se, mo dir, si ena pou prezant exkiz, mo pou prezante. Me selman, ena enn problem. Ena enn problem, prezante a ki? Me eski Paul Bérenger ki... Non, pena problem. Premierman, premie soz, mo ena mo elektora. Mo ena mo parti, mo ena mo fami, e mo ena bann kamarad ki finn konsey mwa. Non, eski li vre ki apre la desizion, non, pena okenn Bérenger, pena nanye ladan. Pena Bérenger, pena personn. Ok? Nou enn parti ki dan lopozision, me bien sir, nou ena nou lotonomi. Me ena osi diverzans dan ou parti par rapor a sa, ena okenn diverzans, pena okenn diverzans, madmwazel. Montre ou ki ena diferan lopinion au sein du parti, se respekte. Le droit à la différence, c'est un droit. Personn pa, kouma dir, ena enn mainmiz, non. Me bien sir, enn fwa nou pran desizion, kolektivman, zot tourn deryer mwa e dir mwa, wi, c'est la meilleure solution, laisse le soin à la cour de prendre ses décisions. Nou tou kone ki lakour e parlman, zot pa kontan mix. Mix, right? Me selman kan enn sispansion ki mo finn dir dan se, li disproportionate e ki mo panse finn enn antors, ok, à mes droits fondamentaux. Antretan, letan pe pase, ou pa pe resi. Mo pe dir, mo dir ou klerman, mo les le soin à la cour d'assumer et de donn le ruling ki, bien sir, pou donn satisfaksion à la population. Ou panse li pou enn fast track? Ouais. Me le 30, li pou et à l'écoute. Mo les le soin à la cour de faire son travail. E la, donk, par rapor a lantant ki pou ena ant, nou kone ki amenn ou pou enn doub kou pou nepli lider lopozision an deor di parlman, kouma ou pe viv sa? E sirtou... Mo pe viv sa, bien sir, mo pa pou dir avek boukou de tristes, me sertennman, le pli vit posib nou rant dan parlman, li mie. Me mo pe travay de konser avek mo lekip parlmanter, nou fer konferans de pres tout le semenn, sinon nou lor Zoom, nou lor an kontak avek nou bann kamarad. E avek di rekil, ou pa regrete ki ou nepli lider lopozision? Non, me non, regrete. Dan lepase, madmwazel, ena parlmanter finn deor parski, efektivman, pou bann rezon ki pa korek, politically pa korek, right? E zot inn sibir se konsekans. Ena parlmanter inn deor pou 8 mwa. E sou regn Jugnauth. Koz sa mem, kone, bizin kan, seki nou apel le parlman, lexekitif. Me se pa nouvo sa. Depi dezane, se koumsa. Me non, me, bon, sou Jugnauth, sou Jugnauth finn touzour ena bann desizion arbitrer. Finn touzour ena bann desizion ki nou apel disproportionate, ki al a lankont de provizion de la Konstitision. Ena depite finn ale o parlman pandan 8 mwa. E erezman, ti ena mesanste ki ti fer ar zot. Alor, mwa, mo pa pou rant dan plis de detay. Le ka devan lakour, nou les le soin a lakour de deside, e lakour pou nou, se enn gran ranpar. Si lakour inn deside ki ou pe retourne, Xavier Duval, li pe dir ki li pa'nn aret repete ki li lider lopozision tanporer. Si ou'nn retourne, demann ou retourn kom lider lopozision, ki ou pou fer, ou pou repran pos la? Get sa, sa se enn desizion ki bizin et kolektiv. Se vre ki le Parti Travayis ena le pli gran nonb de depite. Biensir, si nou et apele a asime le responsabilite, nou pena okenn problem pou asim se responsabilite. E mo fer li avek boukou dimilite, me biensir, mo la, le lider de lopozision, se Xavier-Luc Duval, li ena tou mo soutien, dayer, nou an kontak regilie, parski pou mwa, il est vrai, sakenn ena so, le Parti Travayis gard so lotonomi, me selman nou travay osi de konser avek nou bann kamarad de lopozision. Eski lasitiasion par rapor avek larezon ki'nn fer ki ou'nn perdi ou pos de lider lopozision, eski lasitiasion, anfin, ou'nn swazir pou, ou'nn swazir parski ena, ou kone lapolitik, lapolitik ena se let de nobles osi, sa, madmwazel. Mwa, mo pa la an sirsi, mwa. Parski mo konpran, finn ena, zot inn ena le nonb, zot inn dir nou, tan mie, korek, mo respekte sa. Sa se la, antretan, ki bann relasion inn ena, an term relasion imenn, bann tre bonn relasion. Les mo dir ou enn zafer. Les mo dir ou enn zafer. Non, depi sa insidan ki Non, relasion, mwa, mo relasion imenn, ou kone, bon, above seki mo apel parti politik osi, mwa. Relasion pou mwa, se tre inportan. Sa, se relasion personel, pa zis relasion, be nou pe travay. Xavier Duval pa regilierman an kontak ar mwa. Bhagwan, se matin, yer, inn telefonn mwa. Alor, les mo dir ou enn zafer. Devan enn adverser ki, mo rapel ou Deziem Ger Mondial, ou ti ena enn adverser kouma Hitler. Si ena pou amenn tou lezalie ansam, bizin ki tou lezalie ansam. Pou mwa, kan ou dan enn eta de ger, e ou ena devan ou enn adverser ki pena okenn respe pou bann institision demokratik e ki panse ki azordi li kapav ena mainmiz lor tou lezinstitision, abe, lerla, kouma mo fer dan konferans de pres, mo finn fer enn apel a tou le vre demokrat. Eski ou panse ki Bérenger inn fer enn erer kan li finn evinse zot dan tou sa la? Mo explik ou enn zafer. Parski ou pe dir la, fas a enn adverser, fas a ladverser, zot frazilize. Lopozision finn vreman frazilize la. Ou get sa kantite kestion nou demande mardi dan parlman, sa kantite problem ki inn souleve la. La, mo kamarad, a lazournman, li'nn koz 12 000 lozman a linterier li. E ki pou fer atraver enn special purpose vehicle, pou off budget. E seki nou trouve avek Bo Digital. E dan sa period de emergency procurement, kot 1 miliar inn done san ki ena, dan tout lopasite. Ou'nn get rapor lodit, ou'nn get kontra ki finn alwe konsernan Safe City, Huawei, ou'nn get direkter lodit dir ou li pena staff, me an depi de sa, li fer so travay avek le mwayin ki ena. E azordi, ou pe servi bann public bodies e ou enn public official, e ou pe fer sa dan le non-respe des institutions, ou pe zer les institutions, kouma dir, se ou propriete prive. Me Arvind Koumsa mem ki mo dir, mwa, mo pa get dan rear mirror. Mo get dan rear mirror pou interpret le prezan e pou get lavenir. Mo fer enn apel a tou le demokrat. Kan ou ena enn adverser e ki vinn enn ennmi, parski li koz non-respe des institutions. Sa li grav, sa ki ou pe dir la. Ou pe dir ki ladverser vinn ennmi, li grav sa. Me wi, mo pe dir seki son o gouvernman, par bann akt ki zot pe fer. Si azordi ou trouv enn madam ki'nn perdi so mari e pe pwint di dwa bann dimoun ki o gouvernman, nou pa kapav tret le dosie avek lezerte. Le pei azordi pa kapav dan sirsi. Le pei merit mie. E nou ena lezom e lefam de valer pou pran larelev. E les mo dir ou, azordi kot nou pe ale? Ethnic politics, money politics, klivaz, social re-engineering, se sa ki pe ena dan sa pei la. Mo dir non. Mo dir non. E non. Nou'nn ariv, Arvind Boolell, a lafin de nou lemision. Donk, nou ti ena Arvind Boolell avek nou an studio e Dokter Gujadhur ki ti ek nou o telefonn pou diskit de la gestion de sa deziem konfinnman la. Mersi Arvind Boolell e mersi Shan Jinnai. Mersi, mersi boukou. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Bienvenue à Sikkay Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, Sikkay Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, Sikkay Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. Sikkay Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Dekouver nouvo Meal Spread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Meal Spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lavivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi, Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kaze la, nou finn grandi ansam. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।